Habidere zu Astroneer. Und weiter geht's jetzt endlich mal. Wenn's geht. Hallo? Ah, jetzt. Natürlich wird grad Nacht, dass ma schee kän Strom mehr haben. So. Boah. Hängst jetzt oder was? Net hängen. So, was is da? Da is nichts. So, da haben ma jetzt e Lager, da haben ma e Lager. Und jetzt schauen ma da rein. Und da los. Die Batterie hätt ich irgendwie gern. Wo waren die? Los, sag's ma jetzt. Wo war die? Das is die kleine, oh, da braucht ma 6000. Oder den Sauerstofftank. Was is das? Filter. Da haben ma nix. Jetzt schauen ma mal, was können ma noch mal? Leuchtfeuer, das können ma auch mal schnell machen. Gegen den 100er scheißt ma jetzt nimmer rum. Wo is denn der Rover? 2,4, okay. Da waren ma, glaub ich, grad, oder? Ja, haben ma da schon geschaut? Boost-Modus, schmale Anpassung. Wenn irgendwer weiß, was der Boost-Modus oder für was der is, dann schreibt es mal bitte in die Kommentare rein. Das war echt gut. Fahrzeugbucht. Das Lager, genau. Bohrkopf. Kran, Dynamit, ja, das schauen ma da noch. Den haben ma schon. Die zwei Sachen, die da ich gern wissen, was das is. Treibstoff. 13, ja, okay. Mir können eh grad nix machen da. Was hab ich jetzt da? Kleine Batterie, gell? Ah ja, klar, Lithium. War ma irgendwie klar. Was is das? Das is Ammonium. Ah ja. Ich glaub, mir müssen ma da vorn mal machen, dass ma da rein können, gell? Gescheit. Ja, das machen ma jetzt einfach. Müssen ma einmal machen, gell? Sonst is das ja ziemlich useless, oder? Irgendwie spinnt's grad e bissel, hab ich das Gefühl. Oha. Schaut's mal, ob da drunter. Oha. Da is auch noch Sauerstoff. Oh, oh, nein, net Gift, net Gift. Net kein Gift. Sauerstoff. Ein Sauerstoff. Komm schon. Mann, hey. Ich muss sagen, da is sonst nichts außer das eine. Das is schon wieder top. Drei Dinger da. Okay, das steht auf alle Fälle schon mal um. Da was drunter. Du möchtest mich so verarschen. Ernsthaft jetzt? Mann. Wie soll ma jetzt denn das alles merken, dass da jedes Ding da dann rumtut? Das is mein Planet. Natürlich irgendwo da hinten gestorben jetzt. Mann. Jetzt ruckelt's wieder da hie. Bam, ba, ra, bam, bam, ba. Müssen mer jetzt unbedingt fiere. Ja, wenigstens is es net weit weg. Uah, wenigstens is es net weit weg grad. Hallo? Hoi. So. Luft. Ach, do is des. Hab ich, nein, natürlich keine Verbindungen mehr. Ich muss kurz meine Stall leiser mache, aber es is, glaub ich, is des Effektlautstärke? Ich hoff's. Mache mer nochmal auf 12. Macht mer auf 12, weil dann Okay. Schaue mer mal do drüben. Nemme mer die mal mit. Oh. Ja, ich hab gesehen, dass du es gesehen hast, Kleiner. Do drüben war des, oder? Do war's, ja. Ich hätt die net gegenüber. Ich möcht do owwe fahre. So, jetzt gehn mer mal kurz auf. Dun mer des eini in unsern Entdecker do, in unsere Forschungsstation. Un dun mer do mal e Leitung owwerlegen. Dass mer do amal e bissel Ding haben. Bissel, wie soll ich denn sagen? Bissel Sauerstoff haben, ohne dass mer gleich verrecken. Boah, die kerren immer weniger. Ja, mal e bissel Gemisch mit. So. Mache mer mal zwo Kanister sowas voll. Dass mer e bissel was haben. Irgendwann haben mer en ganzen glatten Planeten. So. Dann dad ich mal sagen, mir kemmen dann da so oba. Dun mer mal kurz da nochmal. Da wollt ich gar net hin. Danke. So. Also. Kemmen mer da oba. Da kemmen mer oba. Fahren mer dann mit dem Motorrad mal weg, dass mer da Platz haben zum Fahren. Bam, badam, bam. Versteht's, wie ich das mein? Dann fahren mer da dann so oba und da haben mer dann mehr oder weniger die Auswahl, wo mer hinfahren, ob mer jetzt da weiter oba fahren oder da hinten irgendwo hinfahren. Also ich hoff's zumindest, dass es so easy geht. So. Müssen mer mal den Rand da oba ziehen. Genau. So. Und jetzt dun mer mal begradigen da. Ein bissel, dass mer da noch ein bissel Masse herkriegen. Ich hoff's zumindest. Und jetzt dun mer da mal ein bissel auffüllen. War wieder klar. So, ja. So. Hallo? Hallo? Tut's einfach weiter. Das kann ich. Gibt's ja net. Das hab ich grad so schön dort gehabt. Oder tut jetzt voll das Loch rein. Huch. Das macht ma anders. So funktioniert das net so, wie ich das gemeint hätt grad. Muss ich doch auf die altmodische Art machen, oder? Ich hoff, dass mir da mit em Ding dann aufakommen. Wieder. Das weiß ich nämlich net. So. Da müssen mer noch e bissel. Hallo? Das jetzt bitte lassen. Jetzt, ich hab ihn net ausgewählt. Dazu bitte aufhören. So. Schaut schon viel besser aus. Und gehen wir da gleich ein bissel aus da. Genau. Bam, bam, bam. Halt. Oder ja, das. So. Muss, glaub ich, reichen, oder? Ich hoff's mal. Jetzt machen wir da noch einen Rand her. Okay, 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 okay. Jetzt haben wir dies. Mei, ich gehört halt auch mal dazu, dass wir ein bissel langweiligere Folge haben. Aber wann soll ich's denn da sonst machen, bitte? Das ist auch fertig. Wie viel haben wir jetzt? 1300. Was ist das? Hämmer-Item. Das kann mir auch irgendwer sagen, was das ist oder für was das ist. Keine Ahnung. Geländeanalysator. Das war auch mal interessant. Schauen wir da. Irgendwas wollte ich noch. Das ist die mittelgroße Batterie. Da muss jetzt aber, wenn's eine mittelgroße gibt, muss es aber eine große auch noch geben, irgendwann mal. Dann merkst du mal, dass es noch nicht mal annähernd so viel ist.